Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Ini adalah perjumpaan kita yang keempat dalam kajian hadis-hadis hukum dari kitab yang ditulis oleh Imam Ibnul Mulaqin. Nama asal kitab itu adalah Al-Bulghah fi Ahadisil Ahkam mimma ittafaqa alaihi syaikhan, yang bermaksud ringkasan hadis hukum-hukum yang disepakati periwayatannya oleh dua syekh, yaitu Al-Imam Bukhari dan Muslim. Dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, insyaallah kita akan mengupas tajuk di sini di muka surat yang ke-8, tajuknya adalah istinja. Dan kita akan kupas lebih kurang ada 9 hadis. Hadis yang ke-11 sehingga hadis yang ke-19. Artinya agak banyak hadis yang kita akan kupas. InsyaAllah kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita kemudahan dan kefahaman yang baik untuk kita mempelajari hadis-hadis yang akan disampaikan oleh Al-Imam Ibnul Mulaqin rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Fasal maksudnya adalah fasal istinja, dan istinja maksudnya adalah membersihkan diri, membersihkan kemaluan, membersihkan kubul ataupun dubur selepas buang hajat. Dan ia adalah perkara yang kita lazimi, kita lakukan kerana yang pertama kita terlahir sebagai Muslim dan sudah terbiasa untuk mengamalkan perkara ini. Artinya benda seperti ini pada sebahagian masyarakat di dunia ini adalah perkara yang pelik, tapi bagi kita ia adalah bahagian dari agama, dan bagi kita ia adalah bahagian dari kebersihan dan kesucian diri kita. Hadis yang pertama yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnul Mulaqin yang boleh kita jumpai di muka surat yang ke-8. Hadis diriwayatkan daripada Wasi bin Habban daripada sahabat Nabi SAW Ibnu Umar. Wasi bin Habban an Ibni Umar, daripada Ibnu Umar. Ibnu Umar nama dia adalah Abdullah. Ayah dia adalah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ayah dia sahabat Nabi SAW dan dia juga sahabat Nabi SAW, maka ayah dan anaknya kedua-duanya sahabat Nabi SAW. Maka lazimnya ketika kita menyebut nama Ibnu Umar atau Abdullah bin Umar, kita akan mendoakan kedua-duanya sekali, dia dan ayahnya, dengan mengucapkan radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridhai keduanya. Kerana dia sahabat dan ayahnya juga sahabat Nabi SAW. Di sini Abdullah bin Umar menyampaikan satu kemuskilan dan menyampaikan satu perkara yang dia nampak dilakukan oleh Rasulullah SAW. Kemuskilan yang nanti kita akan jawab, ia disebutkan pada hadis selepasnya. Artinya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, beliau mengatakan, yaqulu nasun, ramai orang yang mengatakan,
Atau di sini kita terjemahkan dengan maksud orang-orang berkata. Artinya pada masa itu tersebar dalam masyarakat satu pandangan yang mengatakan idza qa'adta lil hajah, apabila engkau duduk untuk buang hajat, fala taq'ud mustaqbilal qiblah, maka janganlah engkau duduk menghadap kiblat, wala baitul maqdis, dan jangan juga engkau duduk menghadap ke arah Baitul Maqdis. Baitul Maqdis, kiblat umat Islam ketika Rasulullah SAW pertama kali hijrah ke Madinah. Allah perintahkan untuk sholat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Abdullah bin Umar mengatakan, ramai orang yang berpandangan bahwa apabila kamu duduk untuk membuang hajat, jangan menghadap kiblat, jangan menghadap Ka'bah, dan jangan pula menghadap Baitul Maqdis. Itu kiblat yang pertama ketika Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Kemudian ini yang tadi kita sebutkan sebagai kemuskilan, satu perkara yang dianggap muskil oleh Abdullah bin Umar, dan dia menceritakan, walaqad raqitu ala dhahri baitin lana, dan sungguh aku pernah naik ke atas rumah kami. Rumah dia tak berapa jauh dari rumah Rasulullah SAW. Abdullah bin Umar pada ketika itu, perlu kita ketahui, dia adalah seorang remaja. Abdullah bin Umar adalah seorang remaja. Dia naik ke atas rumah, atau benda yang biasa budak-budak remaja lakukan. Tapi masa dia naik ke atas atap rumah, dia memandang ke arah rumah Rasulullah SAW yang tak sepatutnya dia buat. Dia memandang ke arah rumah Rasulullah SAW. Aku pernah naik ke atas rumah kami, lalu aku melihat Rasulullah SAW sedang duduk di atas dua ketul bata menghadap Baitul Maqdis untuk buang hajat. Abdullah bin Umar tengah naik ke atas rumah Rasulullah, berdekatan dengan rumah dia. Ketika dia ternampak ke arah rumah Rasulullah, ternampak Rasulullah SAW tengah duduk buang hajat, tapi menghadap ke arah Baitul Maqdis. Buang hajat. Ke toilet. Iya. Rasulullah SAW di dalam satu bahagian rumahnya ada tempat untuk buang hajat, ada toilet, ada tandas. Ya. Dan Abdullah bin Umar ternampak bahwa Rasulullah SAW duduk menghadap ke arah Baitul Maqdis untuk buang hajatnya. Perkara pertama yang muskil, sebenarnya dia tak muskil jika kita memahaminya nanti, dan kita akan coba memahaminya. Yang pertama berasaskan kepada hadis selepas ini, hadis yang ke-12. Hadis yang ke-12 diriwayatkan dari Abu Ayyub Al-Ansari. Tahu nama dia adalah Khalid bin Zaid. Abu Ayyub Al-Ansari, atau nama dia adalah Khalid bin Zaid. Dia mengatakan, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ataitumul ghaid", apabila kamu datang ke tempat buang hajat, fala tastaqbilul qiblah, maka janganlah kamu menghadap kiblat, wala tastadbiruha, dan jangan pula kamu membelakanginya, walakin syarriku au gharibu, akan tetapi menghadaplah ke arah timur atau ke arah barat. Untuk kita memahami ini, boleh kita tengok di sini. Jika kita katakan ini adalah Madinah, ini adalah Madinah Nabi SAW, maka di sebelah utara, ada Baitul Maqdis.
Baitul Maqdis atau apa yang kita kenal sekarang sebagai Al-Masjidil Aqsa. Baitul Maqdis. Ini Madinah. Sebelah utara ada Baitul Maqdis. Dan di arah selatan adalah Masjidil Haram atau Ka'bah. Utara Baitul Maqdis dan selatan adalah Mekah, Ka'bah. Berarti Madinah berada di pertengahan. Madinah ada di pertengahan. Sana adalah timur dan sebelah sana adalah barat. Okay. Ketika Rasulullah SAW diperintahkan oleh Allah untuk hijrah ke Madinah, ketika Rasulullah diperintahkan untuk hijrah ke Madinah, Rasulullah dan umat Islam diperintahkan untuk sholat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Sholat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Dan lebih kurang 16 atau 17 bulan sejak tiba di Madinah, Rasulullah SAW dan umat Islam diperintahkan untuk sholat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Sehinggalah Allah turunkan ayat Al-Quran memerintahkan Rasulullah dan umat Islam untuk sholat menghadap ke arah Ka'bah. Maka pernah terjadi dalam sholat Nabi SAW, Nabi sholat di satu masjid. Nabi sholat di satu masjid, sholat asar, 4 rakaat. 2 rakaat yang pertama, Nabi sholat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Kemudian ketika mahu masuk pada rakaat yang kedua, Jibril datang kepada Rasulullah SAW, menyampaikan kepada Rasulullah SAW bahwa Allah memerintahkan Rasulullah dan umat Islam untuk sholat menghadap ke arah Ka'bah. Maka mereka bertukar arah. Semula 2 rakaat pertama sholat menghadap ke arah utara, kemudian 2 rakaat yang terakhir pusing sholat menghadap ke arah selatan. Artinya Baitul Maqdis adalah kiblat yang pertama di Madinah dan Ka'bah adalah kiblat yang kedua yang terus berkekalan. Sehingga kita sekarang sholat menghadap ke arah Ka'bah, tidak sholat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Pada hadis yang kedua yang tadi kita kupas, hadis yang diriwayatkan dari Abu Ayyub Al-Ansari, di mana Rasulullah SAW mengatakan, apabila kamu pergi ke tempat untuk buang hajat, maka jangan menghadap ke arah kiblat. Jangan menghadap ke arah kiblat, jangan menghadap ke arah Ka'bah. Dan jangan juga menghadap ke arah Baitul Maqdis atau jangan membelakangi Ka'bah. Sebab jika berada di Madinah, sebab Nabi mengucapkan kata-kata ini adalah di Madinah. Jika engkau menghadap ke arah Ka'bah, berarti Baitul Maqdis ada di belakang. Jika engkau menghadap ke arah Baitul Maqdis, berarti kiblat ada di belakang. Sama ada buang hajat, kencing atau buang air menghadap ke arah kiblat atau membelakangi kiblat. Dalam hadis yang kedua atau hadis yang ke-12 yang tadi kita baca, Rasulullah SAW melarangnya. Maka itulah punca kenapa Abdullah bin Umar rasa pelik. Dalam hadis itu Rasulullah SAW melarang, tapi dia ternampak Rasulullah SAW buang hajat dan menghadap ke arah Baitul Maqdis. Jika menghadap ke arah Baitul Maqdis, maknanya dia akan membelakangi kiblat. Juga perkara yang disebutkan pada hadis yang kedua adalah perkara yang tak boleh, perkara yang dilarang. Apa yang dibolehkan kata Rasulullah? Menghadaplah ke arah timur atau menghadap ke arah barat. Boleh dipahami?
Oke. Tapi sekarang keadaannya berbeda. Bagaimana pula jika seseorang berada di sini? Orang ada di sini. Berarti bagi dia, kiblat ada di barat. Orang ada di sini, kiblat berada di barat. Justru dia tidak boleh buang hajat menghadap ke arah barat atau membelakangi kiblat dengan menghadap ke arah timur. Berarti sepatutnya jika ada di sini, dia akan menghadap ke arah utara atau ke arah selatan. Betul? Oke. So, jika kita dah paham itu, maka kita akan kupas mengikut kepada apa yang disampaikan oleh Al-Imam An-Nawawi, Syirazi di dalam kitab mereka. Oke. Di sini Al-Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu' Syarah Al-Muhazzab, beliau mengatakan, maka pandangan dalam mazhab kami, di sini maksudnya adalah mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i, berpandangan atau mazhab kami menetapkan bahwa haram menghadap atau membelakangi kiblat ketika buang air kecil atau buang air besar, ketika buang hajat. Yang perlu diberikan garis bawah di sini adalah di kawasan terbuka. Haram jika dilakukan di kawasan terbuka. Di kawasan terbuka, di tanah lapang ke, di padang pasir ke, artinya dia buang hajat menghadap ke arah kiblat atau membelakangi arah kiblat, itu adalah perkara yang diharamkan berasaskan kepada apa yang dikatakan oleh Nabi SAW seperti dalam riwayat Abu Ayyub Al-Ansari, hadis yang ke-12 yang tadi kita baca. Kemudian Al-Imam An-Nawawi memberikan tambahan, tetapi tidak diharamkan berbuat demikian jika berada di dalam bangunan, berada di dalam tandas, berada di dalam bilik, artinya berada di ruangan tertutup. Berada di dalam bilik tertutup. Seperti yang ternampak oleh Abdullah bin Umar, Rasulullah SAW buang hajat menghala ke arah Baitul Maqdis yang bermaksud membelakangi kiblat, membelakangi Ka'bah. Ini kesimpulannya. Maknanya kita tentunya dalam keadaan normal kita tak akan buang hajat di kawasan terbuka. Di rumah, di pejabat kita ada tandas, pergi ke pusat beli belah pun ada tandas, dan semuanya adalah kawasan yang tertutup. Jika ia berada di dalam kawasan tertutup, maka meskipun tempat tersebut selalunya dibina oleh orang bukan Islam yang tak kisah, tak tahu apa itu kiblat, kemudian arah duduk tandas itu menghala ke arah kiblat, maka ia bukan perkara yang diharamkan. Kenapa? Karena ia dilakukan di dalam ruangan, di dalam tempat yang tertutup. Sebagaimana Abdullah bin Umar ternampak Rasulullah SAW melakukan perkara itu. Adapun ketika Rasulullah SAW bermusafir, ketika para sahabat bermusafir, sepanjang perjalanan mereka bermusafir, tak macam sekarang kita pergi dari Mekah ke Madinah, ada R&R, ada tandas. Maknanya sepanjang perjalanan bermusafir yang ada adalah bukit, batu, pasir, tak ada tandas awam, tak ada tempat yang tertutup untuk mereka buang hajat. Jika keadaannya demikian, artinya buang hajat, kencing atau buang hajat di tempat yang terbuka, maka kesimpulan yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi berdasarkan kepada hadis yang ke-12 ini adalah diharamkan menghadap atau membelakangi kiblat ketika membuang hajat, buang air kecil atau besar di kawasan yang terbuka.
Oke, ini mudah untuk kita pahami dan seperti biasa dalam majelis ilmu ini, jika ada apa-apa kemuskilan, soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, boleh ditanyakan, tapi insya Allah sebab masih luas pembahasannya, boleh jadi apa yang diniatkan untuk ditanya akan ada kupasannya nanti. Oke, kita boleh tengok selepasnya. Imam An-Nawawi berkata, masih pada kitab yang sama, kitab Al-Majmu', Syarah Al-Muhazzab, beliau menukilkan apa yang dikatakan oleh Imamul Haramain. Imamul Haramain adalah gelar kepada Al-Imam Al-Juwaini. Imamul Haramain berkata, jika seseorang berada di dalam rumah, ada tandas dalam rumah, ada bilik air di dalam rumah, tak mesti rumah ke pejabat ke, pusat beli belah ke, RNR ke, seorang berada di dalam rumah yang kebiasaannya dianggap sebagai tempat tertutup, ya, rumah tempat yang tertutup. Ya. Ada yang tak tertutup, maknanya ada orang rumah, kemudian dia punya laman yang sangat luas, ada kawasan yang terbuka, maka jika dia buang hajat di luar tuh, ya, maka tetap haram untuk menghadap ke arah kiblat. Rumah sebagai tempat yang tertutup, maka tidaklah haram menghadap atau membelakangi arah kiblat. Sama seperti tadi yang disimpulkan oleh Imam An-Nawawi. Namun dari segi adab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namun dari segi adab, seseorang itu sepatutnya menghindari kedua arah tersebut. Meskipun tidak haram, tapi lebih utama, lebih sepatutnya ketika kita buang hajat tidak menghadap ke arah kiblat atau tidak membelakangi arah kiblat. Hingga ketika kita desain rumah kita sendiri, maka di antara perkara yang perlu kita perhatikan masa membina rumah adalah kemana nanti arah kiblat. Itu salah satu keutamaan kita. Sedalam keutamaan kita tak ada feng shui ke apa benda itu. Yang ada adalah mana arah kiblat. Sebab kita akan sholat nanti di rumah itu, sehingga tata letak rumahnya pun kena selesa untuk kita sholat. Terlebih lagi boleh jadi sebagian masa kita akan sholat berjamaah di rumah itu, dan kita pun akan pastikan mangkuk tandas kita tidak menghadap ke arah kiblat, tidak membelakangi arah kiblat. Artinya tidak ke arah timur, tidak ke arah barat. Boleh jadi utara atau selatan, atau mengiring, tidak tepat ke arah kiblat. Namun dari segi adab, seseorang itu sepatutnya menghindari kedua-dua arah tersebut dan menyusun tempat duduknya, tempat duduk tandas itu, agar condong daripada menghala atau menghadap atau membelakangi arah kiblat. Ia tidak haram jika dilakukan di dalam tandas. Ia haram jika dilakukan di tanah lapang. Ia haram jika dilakukan di tempat yang terbuka. Siapa yang akan buang hajat tempat terbuka? Mungkin musafir pergi ke Afrika ke satu ketika. Camping dia akan buat tent, ya. Apa? Tak ada tandas, maka tak boleh menghadap ke arah kiblat. Iya. Iya, safari betul. Terbuka, open. Kalau tertutup, dia tak jadi isu, dibolehkan. Terbuka, open space. Kalau open space ni maksudnya contohnya memang betul-betul di safarinya di tengah-tengah padang pasir. Perut dah sakit, siapa nak buat macam itu? Memang kalau kita diberikan pilihan nak buang hajat di sini ke, nanti nak balik buang hajat di balik hotel, kita akan pilih. Tak apa, nanti je lah dah balik hotel. Tak sempat. Ya, itu maksud dari perkara tadi.
Ya, so ini adab yang pertama yang disebutkan di dalam kedua hadis ini. Hadis ini memberikan satu adab bahwa arah kiblat adalah arah yang mulia. Arah kiblat adalah arah yang mulia. Arah tempat kita sholat, arah tempat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, arah yang mulia. Karena ia Allah yang mulia, maka patut kita hormati. Wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Orang yang memuliakan syiar-syiar Allah, maka itu tanda ketakwaan yang ada di dalam diri. Tadi kita sebutkan nih dalam gambar nih, jika kita berada di Madinah, jika menghala ke arah Ka'bah, maka Baitul Maqdis ada di belakang kita. Jika kita menghala ke arah Baitul Maqdis, maka Ka'bah ada di belakang kita. Adapun jika kita berada di Afrika sini, ini Afrika. Sana ini Asia. Sini Afrika. Jadi soalannya di Afrika kan? So safarinya ada di Afrika. So di Afrika berarti kita tidak boleh buang hajat menghadap ke arah timur, sebab Ka'bah berada di arah timur. Atau menghadap ke arah barat, sebab kita akan membelakangi Ka'bah. Artinya bagian belakang kita buang hajat ke arah kiblat itu jika dilakukan di kawasan terbuka. Tapi jika dilakukan di dalam tandas, maka perkara yang tidak lagi diharamkan, hanya digalakkan dan menjadi adab yang sempurna jika kita tidak menghadap ke arah kiblat. Jika di sini, maka kita boleh menghadap ke sana. Nah, di sini. Artinya utara ataupun selatan. Tanpa kompas, sebab di Afrika matahari tak pernah hilang, kecuali di malam hari kita tahu timur dan barat. Kita boleh mudah mengesan mana timur, mana barat, berarti tidak menghadap ke arah timur, tidak juga menghadap ke arah barat. Adapun ke arah Baitul Maqdis, dia akan perlu menghala ke sana. Oke. Tak boleh nak buat apa, maknanya ia adalah perkara yang terjadi di dalam rumah, bukan sesuatu yang haram jika dilakukan di dalam bilik. Maksudnya adabnya maksudnya karena Nabi SAW pernah mengatakan jangan menghadap ke arah kiblat, maka meskipun kita berada di dalam tandas, ruangan yang tertutup, maka kita tetap berusaha untuk amalkan apa yang Nabi SAW sebutkan di dalam hadisnya, meskipun kita tahu kita berada dalam keadaan yang bukan haram. Meskipun itu tak haram, itu maksud dari adab. Ya, artinya adab di sini maksudnya adalah kita berusaha untuk buat apa yang Nabi suruh, meskipun ia tak wajib. Kita berusaha untuk tinggalkan apa yang Nabi larang, meskipun ia bukan benda yang haram. Oke. Hadis 11-12 dia lainlah kan, sebab ini dia nampak dalam rumah. Betul. Dan 12 kesimpulan yang kita boleh ambil, does that mean ini open space? Iya, itu open space. Nah, ya, kan? untuk digabungkan antara hadis yang ke-12 dengan 11 dengan 12, maka dipahami bahwa hadis yang ke-12 ini berlaku apabila terjadi di tempat yang terbuka. Kenapa kita pahami ia di tempat yang terbuka? Sekejap, tadi ada perkara yang tak saya perincikan. Oke. Artinya Nabi SAW sebutkan perkataan al-ghaid. Sebutkan perkataan al-ghaid. Al-ghaid yang mungkin dalam buku diterjemahkan dengan maksud tandas ya. Tandas, hadis yang ke-12. Apabila salah seorang di antara saya pun ada buku. Saya pun ada buku. Oke, hadis yang ke-12. Apabila kamu hendak qadha hajat atau tidak, sebutkan perkataan tandas. Al-ghaid ini. Perkataan al-ghaid
Perkataan al-ghaid ini ketika di padang pasir nih, di padang pasir selalu ada kawasan yang rendah, kawasan yang melembah. Orang Arab dahulu namakan kawasan itu sebagai ghaid. Namakan kawasan itu sebagai apa? Sebagai ghaid. Yang tadi dalam hadis. Nah, ini al-ghaid. Itu kawasan yang melembah nih macam ini di tengah-tengah padang pasir dinamakan sebagai ghaid. Dan orang Arab ketika mereka bermusafir, jika tidak jumpai mana-mana tempat untuk mereka buang hajat, mereka akan pergi ke sini. Kenapa pergi di sini? Dia agak terlindung dari persekitaran. Maka itu yang menunjukkan kenapa ia juga dipahami, hadis tadi dipahami dengan maksud perkara tersebut terjadi di tempat yang terbuka. Ya. Kita masuk pada hadis yang ke-13 dari Al-Mughirah bin Syu'bah. Al-Mughirah bin Syu'bah. Pada kitab ada keterangan yang unik berkaitan dengan Mughirah bin Syu'bah. Keterangan ini tak ada kena-mengena dengan pembahasan kita. Keterangannya ini dia unik, menarik berkaitan dengan sahabat Nabi ini. Artinya dia keterangan berkaitan dengan Syu'bah mengatakan bahwa dia pernah berkahwin lebih dari 300 perempuan. Al-Mughirah bin Syu'bah. Maknanya dia berkahwin, cerai, hijrah ke tempat lain, kawin lagi, hijrah, pindah lagi tempat lain. Al-Mughirah bin Syu'bah maknanya berkahwin adalah perkara yang dibolehkan, perkara yang halal. So, jika dia memberikan nafkah dan memberikan harta kepada perempuan yang telah diceraikan dan memberikan nafkah kepada anak-anaknya jika ada anak, maka tertunaikan apa yang wajib. Tapi karena keterangan itu tak ada kena-mengena dengan hadis, maka saya tak sebutkan di sini. Dari Al-Mughirah bin Syu'bah berkata, kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safar. Beliau berkata, aku pernah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu perjalanan bermusafir. Faqal, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya Mughirah, wahai Mughirah, khudhil idawah, ambillah bekas air. Rasulullah meminta tolong kepada Al-Mughirah untuk membawa satu baldi air atau bekas air. Fa'akhadtuha, maka aku ambil apa yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsumma kharajtu ma'ahu. Kemudian aku bawakan air itu untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku keluar bersama baginda. Fantalaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta tawara anni. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan sehingga hilang daripada pandanganku. Ini terjadi di tengah padang pasir. Dalam perjalanan bermusafir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dia buang hajat, dia akan mencari tempat yang jauh. Dia akan mencari tempat yang jauh sampai Al-Mughirah bin Syu'bah mengatakan Rasulullah berjalan sehingga hilang daripada pandanganku. Macam mana boleh hilang dalam pandangan di tengah padang pasir? Sebab kawasan padang pasir itu tak lurus. Boleh jadi Rasulullah berada di tempat yang satu lembah yang menyebabkan dia jauh dari pandangan Al-Mughirah. Faqadha hajatahu. Maka Nabi SAW menunaikan hajatnya. Oke. Hadisnya mudah untuk kita fahami. Di sini kita coba fahami melalui apa yang disebutkan oleh Imam Asy-Syirazi dalam kitab Al-Muhazzab. Beliau mengatakan, dan jika berada di kawasan padang pasir atau kawasan yang terbuka untuk buang hajat, maka hendaklah menjauhkan diri. Jangan
berkumpul bersama dengan kawan-kawan di situ buang hajat bersama, menjauhkan diri. Ini jika berada di kawasan terbuka, ya. Tapi kalau dalam tandas yang tertutup, memang berjiranan tandasnya itu, maka hendaklah menjauhkan diri dari orang lain dan hendaklah berlindung daripada pandangan orang. Dari sini kita akan paham bahwa tempat kencing lelaki yang ada di kebanyakan public toilet itu bukan sesuatu yang betul, karena ia dilakukan di tempat yang semua yang masuk ke dalam situ boleh memandangnya, ya. Nah, tidak tertutup untuk yang kaum lelaki, maka ia perkara yang bersalahan dengan apa yang ditunjuk oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kaum lelaki tak patut kecuali memang dah terdesak. Orang yang dah terdesak, nah buat apa? Jika dipastikan tak ada tempat yang lain, maka itu keadaan terdesak, orang yang terdesak boleh melakukan apa perkara yang asalnya adalah tak boleh. Dia akan haram jika ada orang lain yang memandang. Jika tak ada orang, meskipun jika tak ada orang, maka artinya dia buang kencing di situ, tapi masa itu toilet tengah kosong, tak ada orang, maka hukum asalnya tak ada isu. Ya. Oke, hadis yang ke-14. Hadis yang ke-14 diriwayatkan daripada Abu Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yabulanna ahadukum fil ma'id daim alladzi la yajri thumma yagtasilu minhu. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah salah seorang daripada kamu kencing atau buang hajat dalam air yang bertakung, yang tidak mengalir. Jangan kencing di tempat yang bertakung, yang tidak mengalir, kemudian dia mandi di situ. Dalam keadaan kita sekarang nih swimming pool lah. Dalam keadaan kita sekarang nih, ini swimming pool. Hah? Iya. So, ini swimming pool. Ini swimming pool. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melarang untuk kencing pada apa yang sekarang kita namakan sebagai swimming pool. Kemudian kita wudhu di situ, kita mandi mandi hadas di situ. Ya. Kita pahami yang pertama, apabila benda itu dilarang oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita tak akan buat apa yang Rasulullah larang. Tapi sekarang kita coba untuk memahami hukum hakam. Swimming pool selalunya airnya banyak, airnya tidak sedikit, airnya banyak. Maaf, jika ada budak-budak kencing di sini, selalunya kencing tersebut tidak akan memberikan kesan pada air yang banyak. Karena tidak memberikan kesan, maka hukum asal dari air itu tetap suci. Sebab air yang banyak hanya akan bertukar menjadi air yang bernajis apabila bertukar warna, bau, atau rasa. Bertukar warna, bau, atau rasa. Jika air yang semula air yang jernih, tak ada bau, tak ada rasa, tak ada warna, tiba-tiba lepas buang, budak-budak tersebut buat benda tadi, airnya jadi warna. Airnya jadi warna, ada warna kuningnya nampak, airnya sudah tidak jernih lagi. Maka bermaksud air tersebut sudah tidak lagi suci. Tapi selalunya tidak, jika airnya banyak, dan budak-budak tadi hanya buang sedikit, maka tidak akan memberikan kesan. Airnya tetap suci. Kemudian,
Swimming pool ini pada masa Rasulullah tak ada. Tak ada. Maka bagaimana kita memahami dulu pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Di sebagian kawasan di padang pasir, tempat yang kawasan yang apa namanya yang seperti lembah seperti ini, terkadang apabila turun hujan, maka akan ada air yang tertakung di sini. Jika hujan turun, akan ada air yang tertakung di sini. Atau ia adalah sisa dari satu perigi yang lama yang dah tua. Maka ada air yang tertakung yang tidak mengalir. Tentunya haram untuk kencing di sini. Haram untuk kencing di sini. Apa? Apa? Adakah ini besar ataupun kecil? Jika dia bertukar warna, maka airnya akan menjadi najis. Tapi meskipun tidak bertukar warna, tapi ia adalah membuat orang jijik, membuat orang tak suka, kotor, ya. Dan selain dari itu, Nabi SAW juga melarang untuk kita mandi dengan masuk ke dalamnya. Rasulullah melarang kita untuk mandi masuk ke dalamnya. Jika kita nak mandi, ambillah air, basahkanlah tubuh badan kita dengan air tersebut. Jangan kita masuk ke dalam itu. Dengan sebab yang sama, akan membuat airnya menjadi keruh, kotor, bukan menjadi najis. Kenapa dia tidak menjadi najis? Sebab air yang banyak, selalunya air yang banyak, dengan terkena kotor pada tubuh badan kita, dia tak akan menjadi najis. Kupasan ini disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi berkaitan dengan hadis ini, dan juga hadis lain yang melarang untuk mandi dari air yang bertakung tersebut, atau mandi dengan masuk ke dalam air bertakung tersebut. Dalam riwayat ini, Rasulullah bersabda, janganlah salah seorang daripada kamu kencing dalam air yang bertakung, yang tidak mengalir, kemudian mandi daripadanya. Imam An-Nawawi berkata, larangan membuang air kecil, kencing, di dalam air bertakung tadi, dan mandi di dalamnya, bukanlah karena ia menjadi najis secara langsung. Bukan karena ia akan menjadi bernajis. Sebab air kencing tak berapa banyak masuk ke dalam tempat tadi, selalunya tidak membuat air tadi bertukar warna, bau, dan rasa. Maka secara hukum asal, air tersebut tetap suci. Tetapi, kata Imam An-Nawawi, karena ia dianggap sesuatu yang menjijikkan. Ya. Artinya, di swimming pool pun jika kita nampak ada orang yang kencing di situ, kita tak akan lalu untuk mandi di situ, karena ia dianggap sebagai perkara yang menjijikkan, dan boleh menyebabkan perubahan pada air tersebut. Jika dibiarkan, satu orang buat, orang lain lagi buat, orang lagi buat, jika banyak yang melakukan benda itu, maka airnya akan bertukar warna, bau, rasa. Jika sudah bertukar, maka ia adalah air yang bernajis. Jika bernajis, digunakan untuk bersuci tak boleh, digunakan untuk mandi tak boleh, ia adalah air yang tidak boleh terkena pada tubuh badan kita. Jika terkena pada tubuh badan kita, kita mesti basuh dengan air yang lain sebelum kita melakukan aktiviti ibadah solat misalnya. Oke, selesai. Ada apa persoalan berkaitan dengan di sini? Tak ada. Kita akan masuk pada hadis yang selepasnya. Itu tadi hadis yang ke-14, tadi hadis yang ke-14. Kita akan masuk pada hadis yang ke-15. Hadis yang ke-15 ini menarik, berkaitan dengan beberapa perkara. Hadis yang ke-15, An Ibnu Abbas, daripada sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma,
Abdullah bin Abbas, dia sahabat Nabi, ayahnya juga sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayahnya yaitu Al-Abbas adalah bapak saudara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Qal, Abdullah bin Abbas mengatakan, Marron Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam biqabraini. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berjalan melintasi dua kubur. Nabi berjalan melintasi dua kubur. Faqal, lalu baginda bersabda, innahuma la yu'adzabani. Kedua orang yang ada di dalam dua kubur ini, mereka tengah diazab. Keduanya tengah mendapatkan siksa kubur. Macam mana Nabi tahu? Nabi boleh mendapatkan wahyu dari Allah, boleh mendapatkan berita dari Jibril, maka Nabi SAW memberikan maklumat kepada para sahabat ketika itu dengan mengatakan bahwa mereka berdua sedang diazab. Wa ma yu'adzabani fi kabir. Dan tidaklah mereka diazab dalam perkara yang besar. Mereka tidak diazab dalam perkara yang besar. Maksud tidak diazab dalam perkara yang besar adalah mereka tidak diazab pada perkara yang dianggap oleh semua orang sebagai dosa besar. Contoh dosa besar, membunuh. Mereka diazab dalam kubur bukan karena membunuh. Contoh dosa besar, minum arak. Mereka diazab bukan karena minum arak. Contoh dosa besar adalah mencuri. Mereka diazab bukan karena mencuri. Tapi meskipun apa yang mereka lakukan boleh memberikan kesan kepada dosa besar. Boleh jika berterusan akan menjadi dosa besar. Yaitu kana ahaduhuma la yastatiru minal baul. Salah seorang daripada mereka tidak menjaga dirinya daripada air kencing. Tidak menjaga dirinya daripada air kencing, maknanya air kencing akan terkena pada kainnya jika dia buang air kencing. Air kencing akan terkena kepada tubuh badannya. Kenapa ia menjadi satu perkara yang menyebabkan orang tersebut mendapatkan azab kubur? Karena nanti kita tahu jika kita sholat, tubuh badan kita wajib bersih daripada najis. Pakaian yang kita pakai wajib bersih daripada najis. Maka perbuatan yang dianggap kecil itu, perbuatan yang dianggap tidak besar itu, perbuatan yang sebenarnya remeh, perbuatan yang sebenarnya kecil, perbuatan yang tidak besar itu, dia membawa kepada kesan yang besar. Itu menyebabkan sholat yang dilakukan tidak sah. Jika sholat tidak sah, maka sama seperti orang yang tidak sholat. Orang yang tidak sholat, dosa besar. Maka perkara yang kata Rasulullah, wa ma yu'adzabani fi kabirin, dan tidaklah mereka diazab dalam perkara yang besar. Iya, benda itu sepele, benda itu kecil, tapi membawa kepada perkara yang besar, yaitu menyebabkan sholat tidak sah. Dan yang seorang lagi suka menyebarkan fitnah. Atau lafaz hadisnya, wa amal akhar, adapun yang lain, fakana, he was, dia dahulu masa hidup, yamshi, dia selalu berjalan, bin namimah, dengan menyebarkan aib orang lain, menyebarkan keburukan orang lain. Namimah, dia berasal dari perkataan nam, yang bermaksud menambah-nambah. Dia menambah-nambah informasi tentang seseorang agar mereka bermusuhan. Dia menyebarkan berita, kemudian ditambah-tambah dalam berita tersebut agar orang bergaduh. Itu yang dinamakan dengan fakana yamshi bin namimah. Sambungan dari hadis tadi, fa akhadha jaridatan ratbah. Maka baginda mengambil pelepah tamar yang masih basah. Yang masih basah ini maknanya diambil dari batang pokoknya, masih basah. Bukan basah maksudnya disiram dengan air, tapi masih belum kering.
lalu membelah dua, dan Nabi tancapkan, Nabi tanam satu bahagian pada setiap kubur. Maka mereka pun bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, lima fa'alta hadza? Ya Rasulullah, kenapa engkau melakukan hal ini? Kenapa engkau letakkan pelepah tamar tadi pada kubur dua orang yang engkau tadi katakan bahwa mereka tengah diazab? Rasulullah SAW berkata, la'allahu yukhaffafu anhuma malam yaibasa. Baginda menjawab, semoga azab itu diringankan daripada mereka selagi mana pelepah tamar itu belum kering. Selagi mana pelepah tamar itu belum kering. Nanti kita akan ada kupasan berkaitan dengan ini. Kita mulakan dengan kupasan yang pertama berkaitan tadi dengan al-istitar minal baul, menjaga diri kita dari air kencing. Ini disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi di dalam syarah Sahih Muslim. Ketika mensyarah hadis ini, Al-Imam An-Nawawi mengatakan, sebab kedua-dua perbuatan itu dianggap sebagai dosa besar. Kenapa Al-Imam An-Nawawi mengatakan bahwa dua perbuatan tadi adalah dosa besar? Ialah kerana tidak menjaga diri daripada najis kencing boleh menyebabkan batalnya solat. Boleh menyebabkan solat tidak sah. Jika seseorang tidak menjaga dirinya dari najis, maka ia menyebabkan solat tidak sah. Dan jika solatnya tidak sah, berarti dia tidak solat. Jika tidak solat, berarti dosa besar. Itu kenapa Imam An-Nawawi simpulkan bahwa benda yang dianggap tidak besar ini hakikatnya adalah dosa besar. Bukan pada perbuatan itu semata-mata, tapi kerana perbuatan itu memberikan kesan pada solat kita. Ya, artinya jika benda ini terjadi, seseorang lelaki kencing di tempat macam tadi di tandas mall, tandas tempat beli belah, kemudian terkena pada seluar dia. Berarti dia telah melakukan perkara yang dilarang oleh Nabi SAW. Tapi apabila dia balik ke rumah, sebelum dia sholat, dia bersihkan diri, dia tukar pakai kain yang suci, maka sholat dia sah. Berarti apa yang dia lakukan tadi adalah dosa, tapi bukan dosa besar. Dosa tapi bukan dosa besar. Kenapa bukan dosa besar? Sebab untuk dia sholat, dia tetap mengambil berat tentang sholat, mengambil berat tentang kesucian diri dan pakaian yang dia pakai. Yang menjadi dosa besar adalah jika dia tak apalah. Padahal dia tahu air kencing tadi tempias pada kain yang dia pakai, lalu dia sholat dengan kain tersebut tanpa membasuhnya terlebih dahulu atau tanpa menukarnya dengan kain yang suci. Oke. Ada soalan berkaitan dengan bagaimana jika terjadi tanpa sengaja kita tak tahu. Terjadi tanpa sengaja perkara yang manusia tak tahu, perkara yang manusia lakukan tanpa sengaja dia tak berdosa. Jika dia tidak melakukan apa-apa perkara yang salah, kemudian dia terkena tanpa sengaja, maka ia bukan perkara yang dosa. Assalamualaikum Ustaz. Okey, Puan? What if kalau dia macam was-was? Okey. Macam mana jika dia was-was? Ada satu tips, dan ini diajarkan oleh Jibril kepada Nabi SAW ketika sepulangnya Nabi dari perjalanan Isra dan Mi'raj. Balik dari Isra dan Mi'raj, Jibril ajarkan kepada Rasulullah SAW
beberapa perkara. Yang pertama, cara bersuci. Yang kedua, waktu sholat. Yang ketiga, cara untuk melakukan sholat. Selepas perjalanan Isra dan Mi'raj, Jibril datang kepada Rasulullah, ajarkan 3 perkara ini: bersuci, waktu sholat, dan cara untuk melaksanakan sholat. Pada bagian bersuci, Jibril ajarkan kepada Rasulullah SAW untuk memercikan air. Memercikan air pada kain. Agar kita nampak bahwa kain yang kita pakai basah sebab kesan dari percikan kita. Sehingga kita tak akan ada lagi was-was. Sebab jika kita tak percikan air, boleh jadi lepas keluar dari tandas, nampak kenapa kain saya basah. Ini kenapa nih basah? Berarti kita ada keraguan. Tapi jika tadi kita ambil air dan kita percikan pada kain kita, maka kuat sangkaan kita bahwa ini basah sebab tadi saya percikkan. Itu tips dari Nabi SAW, dari Jibril kepada Nabi, dari Nabi untuk kita, untuk menghilangkan was-was. Untuk menghilangkan was-was kita. Untuk menghilangkan kita kena percik langsung. Iya. Lepas kita was-was. Bukan lepas kita was-was, lepas kita buang hajat, kita dah istinja, kita dah bersihkan diri. Kemudian kain yang kita pakai, kita percikan air. Bukan semua, bahagian yang selalunya akan kita was-was. Sebagai syarat aja agar masa kita nampak, kenapa basah nih seluar saya, tadi saya percikan air. Jadi kuat sangkaan saya bahwa itu adalah kesan dari air yang saya percikan. Jika saya tidak percikan air, maka boleh jadi akan sangkaan menetesku tadi terkena kain. Maka saya akan was-was, boleh jadi saya akan basuh lagi kain saya, atau saya akan tukar lagi baju dengan kain dengan baju yang lain, seluar dengan seluar yang lain, ya, sama ada seluar yang di luar ataupun seluar dalam yang dipakai. Oke, itu yang berkaitan dengan untuk menghilangkan keraguan. Adapun bagian yang kedua, adapun berjalan dengan membawa fitnah, menyebar fitnah, membawa fitnah serta menyebarkannya, menyebarkan kerusakan, dia termasuk dalam keburukan yang paling hina. Artinya dia adalah dosa besar. Lebih-lebih lagi apabila Nabi SAW di dalam hadis tadi menggunakan perkataan dia biasa berjalan dengan menggunakan lafaz yang lazimnya merujuk kepada keadaan yang berterusan. Maksudnya adalah dalam riwayat, dalam lafaz bahasa Arab, dia menggunakan perkataan kana yamshi. Kana bermaksud was, tapi yamshi artinya perbuatan yang selalu dilakukan menggunakan fi'il mudhari'. Itu maksud dari kata-kata Imam An-Nawawi, menggunakan lafaz yang lazimnya bermaksud keadaan yang berterusan. Artinya orang yang sentiasa menyebar fitnah, menyebarkan keburukan orang lain agar orang bermusuhan satu dengan yang lainnya. Tentu bagi sebagian orang ia dianggap sebagai perkara yang sepele, perkara yang ringan, tapi hakikatnya ia adalah perkara yang menjadi dosa dan boleh membawa kepada dosa-dosa besar. Dia biasa berjalan. Biasa berjalan untuk menyebarkan fitnah. Oke. Kemudian dalam hadis tadi, Nabi letakkan, Nabi belah pelepah kurma. Kemudian tancapkan pada kubur yang pertama dan kubur yang kedua. Ketika ditanya kenapa Nabi buat itu, Nabi menjawab, semoga keduanya diringankan azab oleh Allah Subhanahu wa taala selagi pelepah kurma ini basah. Oke. Tidak ada lagi perincian di dalam riwayat itu. Tidak ada lagi perincian di dalam riwayat itu. Imam An-Nawawi himpunkan beberapa riwayat yang lain, kemudian dia membuat kesimpulan dengan mengatakan, adapun perbuatan baginda sallallahu alaihi wasallam meletakkan dua pelepah tamar
di atas kubur tadi, para ulama mengatakan bahwa ia difahami sebagai baginda sallallahu alaihi wasallam memohon syafaat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kedua-dua penghuni kubur tersebut. Artinya Nabi berdoa, ya Allah, lebih kurang jika kita tafsirkan maksud dari ini, Nabi berdoa, ya Allah, ringankanlah azab penghuni dua kubur ini. Kemudian dari kejadian itu difahami bahwa mereka layak untuk mendapatkan azab kubur. Maka Nabi SAW berdoa dengan, jika kita ikut konteks ini, berdoa dengan, ya Allah ringankanlah selagi pelepah tamar ini masih basah. Jika dah kering, engkau nak timpakan kembali azab kepada mereka, terpulang kepadamu. Jika engkau mahu untuk terus memberikan ampunan, itu terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam An-Nawawi kemudian mengatakan, maka syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam diterima dengan diberi keringanan terhadap mereka sehingga pelepah tersebut kering. Ini berarti jika ikut kepada perincian Al-Imam An-Nawawi ini, artinya keringanan azab tersebut hakikatnya karena doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan karena Nabi tahu bahwa perbuatan buruk yang dilakukan oleh orang tersebut melayakkan mereka untuk mendapatkan azab kubur, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala keringanan, tidak meminta secara keseluruhan. Artinya tidak minta terus, ya Allah hapuslah azabnya. Tidak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah tukarlah azabnya dengan kenikmatan. Tapi Nabi meminta keringanan sebab tahu bahwa kesalahan orang itu melayakkan dia untuk mendapatkan azab tersebut. Jika ikut kepada kefahaman ini, maka ia hanya berlaku pada keadaan seperti ini. Keadaan di mana seseorang diazab oleh Allah di dalam kubur, kemudian kita berdoa kepada Allah agar Allah ringankan azab penghuni kubur dalam tempoh masa tertentu, misalnya yang digunakan oleh Rasulullah SAW dalam tempoh masa sehingga pelepah tamar itu kering. Ini pandangan yang pertama. Pandangan pertama yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, dan pandangan ini berasaskan kepada riwayat yang lain yang disebutkan bahwa Nabi SAW mendoakan kedua orang yang ada di dalam kubur tadi. Ada pandangan yang lain, dan pandangan yang lain ini yang menjadi satu pegangan utama bagi amalan sebagian orang dalam masyarakat. Pandangan yang lain yang mengatakan bahwa benda yang hidup bertasbih kepada Allah. Benda yang hidup bertasbih kepada Allah. Artinya pelepah tamar tadi, jika dia masih basah, dianggap sebagai sesuatu yang masih hidup. Maka dia bertasbih kepada Allah. Maka di antara orang ada yang mengkiaskannya kepada benda yang lain. Dia akan ambil bunga, dia akan ambil daun pandan, dia akan letakkan di atas tanah kubur, ikut kepada kefahaman yang kedua tersebut yang mengatakan bahwa daun-daun yang masih basah akan bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Beza dengan pandangan ini disimpulkan oleh Al-Imam An-Nawawi berasaskan kepada riwayat yang lain, sedangkan pandangan itu disimpulkan berasaskan kepada ayat Al-Quran bahwa segala apa yang ada di langit dan ada di bumi semua bertasbih kepada Allah. Tapi ayatnya umum sangat. Ayatnya umum sangat. Segala sesuatu yang ada di langit dan bumi bertasbih kepada Allah. Bukan saja daun yang basah, tapi segala sesuatu, pasir, tanah, batu, semuanya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita berhadapan dengan beberapa kepahaman.
jika ada perbezaan pandangan seperti ini, maka kita sebagai penuntut ilmu, kita patut berlapang dada. Apa maksud kita patut berlapang dada? Kita boleh memilih mana pandangan yang menurut kita lebih kuat untuk kita amalkan. Tapi ketika kita melihat kepada amalan orang lain yang ikut kepada pandangan yang berbeza dengan apa yang kita pilih, maka kita tak perlu ada apa-apa perselisihan. Kita tak perlu ada apa-apa pergaduhan. Kenapa? Karena perbezaannya ada pada kefahaman, bukan perbezaannya ada pada yang ini ikut kepada hadis Nabi, yang ini tidak ikut kepada hadis Nabi SAW. Ini adalah hadis yang ke-15 yang diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Hadis ini mengatakan kerana Rasulullah Doa. berdoa, Iya. bukan pasal pelepah tu kan? Artinya berdoa sehingga pelepah tersebut kering. Jadi, it's because bagi kita berdoa, bukan sebab benda yang Iya. Artinya apa yang disimpulkan awal oleh Al-Imam An-Nawawi, artinya azab diringankan dari orang yang ada di dalam kubur tersebut bukan semata-mata kerana pelepah kurma, tapi kerana syafaat dan doa dari Nabi SAW. Itu kefahaman yang pertama yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi. Tapi meskipun demikian, kita kena jujur, artinya selepas itu dia sebutkan pandangan yang kedua. Sebahagian berpandangan bahawa dia diringankan azab sebab pelepah tadi bertasbih kepada Allah. Ya, itu pandangan yang lain. Kalau kita yang berdoa pun sama it's not syafaat kan, tapi kita yang berdoa. Okey. Jika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita memang disuruh untuk berdoa kepada si mati, maka kerana kita tak tahu si mati ini akan diazab dalam kubur ataupun tidak, maka kita tak patut berdoa dengan mengatakan, ya Allah, ringankanlah azab kuburnya. Sebab kita dengan demikian kita seakan-akan menyangka bahwa dia tengah diazab, padahal kita tak tahu. Tapi yang orang selalu letak macam saya kata dalam pandangan itu boleh anggap sebagai benda tapi yang saya kata mustasbih. Iya. Doa sebenarnya diringankan. Okey, so soalan berkaitan dengan orang yang letak bunga di atas kubur, artinya itu ikut kepada kefahaman kedua yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi. Okay. Yeah, of course. So, tapi yang kalau now that you learn this, so if you put something and berdoa and then untuk bertasbih ni, so boleh macam tu. Iya, betul. Itu yang ikut kepada pandangan yang kedua. Of course, perlu tidak lah. Okay. You dah belajar Yeah. ini, so you boleh praktis lah. Iya, betul. Kan? Okey. Meskipun jika kita tengok yang lebih utama, artinya peristiwa ini pernah dilakukan oleh Rasulullah, meletakkan pelepah kurma yang masih basah pernah dilakukan oleh Rasulullah. Maka jika ada sesiapa yang buat, kita tak patut mengingkarinya. Kemudian jika kita mahu melakukan sesuatu yang lebih banyak dilakukan oleh Nabi SAW, adalah pergi ziarah kubur tanpa perlu membawa apa-apa daun, apa-apa pelepah. Itu yang lebih banyak dilakukan oleh Rasulullah, maka itu yang lebih cantik untuk kita amalkan. Kita pergi kubur, ucapkan salam, berdoa, itu lebih utama daripada kita meletakkan bunga ataupun daun. Doa kita is not ringankan tapi maafkan. Kita berdoa untuk minta keampunan kepadanya, untuk dijadikan kuburnya taman surga, tidak dijadikan sebagai azab di dalam kubur. Ya.
Boleh, peliharalah dia daripada siksa azab kubur, ampunilah dosanya. Ya. Ustaz, ada satu opinion saya ada baca dulu lah, tak tahu lah betul. Satu lagi opinion yang cakap yang kata yang this one is yang Rasulullah buat ni, SAW buat ni spesifik untuk orang tu je. Okey. Spesifik untuk Adakah ini soalan adakah perbuatan Nabi ketika Nabi melakukan sesuatu khusus bagi orang tertentu saja, perkataan khusus dia perlu kepada penjelasan dari Nabi. Sebab jika kita dah mula mengatakan bahawa ini perbuatan khusus untuk orang tertentu saja, maka nanti ia akan berpindah kepada banyak perkara yang lain dalam hukum hakam. Artinya secara umum hukum hakam bukan untuk orang-orang tertentu sahaja. Secara umum hukum hakam berlaku untuk semua orang. Okey, kita masuk kepada hadis yang ke-16. Ini mengajarkan tentang doa ketika masuk ke tempat untuk buang hajat. An Anas radhiyallahu an, daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, bahwa Nabi SAW kana idza dakhala al-khala, apabila Nabi SAW masuk ke dalam tandas, qal, dia berdoa dengan mengatakan Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada al-khubus wal khaba'is. Apa maksud al-khubus dengan al-khaba'is? Nabi tak sebutkan apa maksud al-khubus, apa maksud al-khaba'is. Sehingga ada perbezaan pandangan mengenai maksud dari al-khubus dan khaba'is. Imam An-Nawawi dalam syarah hadis ini, ketika mensyarahkan hadis ini, mengatakan, dan mereka, itu para ulama, berselisih pendapat tentang maksudnya, maksud khubus dan khaba'is. Ada yang mengatakan ia merujuk kepada kejahatan. Khubus dan khaba'is adalah kejahatan, keburukan. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari segala kejahatan, dari segala keburukan. Itu maksud yang pertama. Yang kedua, ada yang mengatakan bahwa al-khubus wal khaba'is maksudnya adalah kekufuran. Artinya, ya Allah, aku berlindung diri kepadamu dari kekufuran dan keingkaran. Itu makna yang kedua. Kemudian ada pula yang mengatakan khubus, dia bermaksud syaitan, dan khaba'is bermaksud dosa-dosa dan maksiat. Artinya, ya Allah, aku berlindung denganmu daripada gangguan syaitan dan juga berlindung kepadamu dari dosa-dosa dan maksiat. Itu makna yang ketiga. Tapi makna yang paling masyhur, dan saya rasa itu makna yang keempat, yang digunakan di sini sebagai terjemahan syaitan jantan dan betina. Itu disebutkan oleh Imam An-Nawawi. Al-Khattabi berkata, maksudnya adalah syaitan-syaitan lelaki dan perempuan, atau jantan dan betina. Yang mana satu jantan, yang mana satu? Kita tulis di sini. Yang pertama perkataan al-khubus. Al-khubus. Dia adalah plural dari perkataan al-khabis. Boleh dua-dua. Ya, tapi yang lebih cantik adalah al-khubus dengan baris dhammah pada huruf ba. Ya. Dia boleh dibaca khubus, boleh dibaca khubus. Huruf ba boleh sukun, tapi yang lebih cantik adalah khubus. Dia adalah bentuk plural dari perkataan al-khabis. Sedangkan al-khaba'is dia adalah jamak dari perkataan al-khabisah. Ini
plural, ini singular. Yang disebutkan di dalam hadis dalam bentuk plural, al-khubuth dengan al-khaba'ith. Betul? Dalam bentuk plural. Dia bentuk plural dari khabith, khaba'ith pula bentuk plural dari khabithah. Khabithah feminin, betul? Khabith ini maskulin. Maka disitulah terlahir pandangan ini jantan, ini betina. Disitulah terlahir pandangan yang disampaikan oleh Imam Al-Khattabi, kenapa ia diterjemahkan oleh sebagian orang dengan maksud syaitan jantan dan syaitan betina. Sebab dia, perkataan khubus adalah bentuk plural dari perkataan khabith, dan khaba'is adalah bentuk plural dari perkataan khabithah. Ya. Dari penyebab utamanya adalah ini. Maskulin dengan feminin. Jika bukan karena itu, hakikat sebenarnya perkataan ini al-khabith, dia bermaksud sesuatu yang buruk. Sesuatu yang buruk. Al-khubus dengan khaba'is maknanya benda-benda yang buruk. Benda-benda yang buruk tadi ditafsirkan dengan maksud yang pertama tadi dalam bentuk kejahatan, perkara yang buruk adalah kekufuran, perkara yang buruk adalah syaitan, perkara yang buruk adalah dosa-dosa maksiat. Ini Al-Khattabi mentafsirkannya karena ini maskulin, ini feminin, maka ditafsirkan sebagai syaitan jantan dan betina, lelaki dan perempuan. Mana yang betul? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ketika kita menjelaskan, kita boleh menggunakan semua makna tadi. Sebab itu adalah doa meminta perlindungan kepada Allah. Artinya, ya Allah, lindungilah aku dari kekufuran, dari kejahatan, dari bisikan syaitan lelaki dan syaitan perempuan, dari dosa-dosa dan maksiat. Artinya, lafaz tersebut boleh kita fahami dengan semua makna yang ada dalam syarahan tadi. Artinya lebih banyak lagi perkara-perkara yang kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala perlindungan. Hadis yang ke-17 ini mudah untuk kita pahami sebab ia berkaitan dengan beristinja dengan menggunakan air. Ini amalan yang selalu kita amalkan, maka mudah untuk kita memahaminya. Wa anhu, dan daripadanya juga, yaitu dari Anas bin Malik, dia berkata, Rasulullah SAW masuk ke tempat untuk buang hajat, lalu aku dan seorang budak seusiaku, Anas bersama dengan sahabatnya, membawakan bagi Rasulullah SAW bekas air. Membawakan bagi Rasulullah SAW bekas air dan tongkat pendek. Kenapa ada bekas air? Kenapa ada tongkat pendek? Bekas air untuk Rasulullah SAW membersihkan diri dari najis. Kemudian tongkat untuk bersandar untuk pegang, atau sebab kawasan itu banyak kalajengking banyak ular maka tongkat biasa dibawa oleh Rasulullah SAW untuk menjaga diri, atau banyak kegunaan dari tongkat. Lalu baginda SAW beristinja dengan menggunakan air. Ini amalan yang sudah biasa kita lakukan, maka kita tak perlu ada apa-apa perincian tentang perkara ini. Kita boleh tengok kepada hadis yang ke-18, baru nanti kita akan kupas kedua hadis ini. Hadis yang ke-18 daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, Nabi SAW bersabda, apabila salah seorang kamu beristijmar, yaitu istinja dengan menggunakan batu. Istinja dengan menggunakan batu. Maka lakukanlah dengan bilangan ganjil. Maksudnya, lakukanlah sekurang-kurangnya dengan 3 kali sapuan. Lakukanlah dengan bilangan ganjil. Bilangan ganjil di sini ditafsirkan dalam hadis yang lain dengan maksud 3 kali sapuan.
Jika kamu beristijmar dengan menggunakan batu, maka lakukanlah dengan bilangan yang ganjil. Maksudnya 3 kali kita membersihkan bahagian yang keluar najis tersebut dengan 3 kali sapuan menggunakan 3 batu yang berbeza ataupun menggunakan 3 bahagian yang berbeza. Oke. Ini perkara yang kita akan perincikan berasaskan kepada apa yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu'. Menurut ulama dalam mazhab kami maksudnya adalah mazhab Asy-Syafi'i, dibolehkan beristinja dengan hanya menggunakan air. Ini yang selalunya kita lakukan, dibolehkan, dan itu yang tadi disebutkan dalam hadis Anas. Anas bersama dengan seorang kawannya bantu bawakan air untuk Nabi SAW. Nabi beristinja dengan menggunakan air. Dan juga dibolehkan dengan hanya menggunakan batu. Ini orang bermusafir di padang pasir. Air hanya cukup bagi mereka untuk minum. Maka dalam perjalanan macam mana mereka membersihkan diri mereka lepas buang hajat, tak akan menggunakan pasir. Tidak akan menggunakan pasir. Maka yang lazim biasa dilakukan oleh orang Arab pada ketika itu adalah dengan menggunakan batu untuk disapukan kepada tempat keluar najis untuk membersihkan najis darinya. Namun yang paling afdol adalah menggabungkan kedua-duanya. Dimulakan dengan menggunakan batu terlebih dahulu, diikuti dengan menggunakan air. Ini dalam mazhab Syafi'i itu disebutkan sebagai yang paling utama. Kenapa? Sebab yang pertama, hilangkan kesannya terlebih dahulu, baru kemudian bersihkan dengan menggunakan air. Jika seseorang beristinja terlebih dahulu dengan menggunakan air, maka sudah tidak perlu lagi menggunakan batu. Ya, sebab sudah tidak ada lagi manfaatnya, sudah bersih. Dan ini yang kita lakukan sekarang, kita hanya menggunakan air tanpa menggunakan batu. Adakah karena yang disebutkan dalam hadis adalah perkataan batu, adakah hanya boleh menggunakan batu atau boleh menggunakan yang lain? Seperti sekarang orang menggunakan tisu, misalnya. Jawabannya adalah dibenarkan beristinja dengan batu dan segala yang seumpama dengannya. Seumpama dengannya maksudnya adalah benda yang boleh menghilangkan najis. Segala sesuatu yang seumpama dengannya. Menurut ulama mazhab kami, maksud dari yang seumpamanya adalah setiap benda pejal yang suci, benda yang keras, bukan cair, yang suci, berarti tisu masuk. Artinya dia suci dan mampu menghilangkan najis yang nyata. Najis tersebut boleh hilang dengannya. Dan benda tadi yang digunakan untuk beristinja tidak dihormati secara syarak. Apa maksudnya? Maksudnya dalam syarak haram untuk beristinja dengan sesuatu yang dalam agama dianggap mulia. Apa sesuatu yang dianggap dalam agama dianggap mulia? Yang pertama, Al-Quran. Berarti haram menggunakan Al-Quran, dosa besar. Boleh menyebabkan seseorang terkeluar dari agama jika beristinja menggunakan kertas Al-Quran. Kemudian buku-buku agama. Itu dianggap sebagai perkara yang suci dihormati di dalam syarak. Dan juga yang dihormati di dalam syarak adalah harta. Harta. Maksud harta, duit. Orang beristinja dengan menggunakan duit adalah haram. Sebab harta di dalam agama adalah sesuatu yang diharamkan. Jadi orang dah kebanyakan duit, dia sudah tak lagi beli tisu. Dia gunakan duit untuk membersihkan najisnya. Maka itu adalah perkara yang haram. Sebab dia telah
telah melakukan satu perkara yang bersalahan dengan syarak, sebab agama kita menyuruh kita untuk menghormati harta. Dan yang terakhir, dan bukan sebahagian daripada anggota tubuh badan binatang. Jika binatang saja tak boleh, terlebih lagi menggunakan tubuh badan manusia untuk membersihkan najis kita. Itu beristinja artinya bukan saja dengan batu, tapi boleh menggunakan apa-apa benda lain yang seumpama dengannya. Dia adalah benda keras yang suci, bukan sesuatu yang, bukan lumpur misalnya, lumpur bukan peja. Kemudian mampu menghilangkan najis yang nyata, bukan benda yang dimuliakan di dalam syariat, dan bukan bahagian dari anggota tubuh badan binatang. Oke. Ini hadis yang terakhir. Hadis yang terakhir dari Abi Qatadah Al-Haris bin Rib'i. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yumsikanna ahadukum dzakarahu bi yaminihi wa huwa yabul." Janganlah salah seorang daripada kamu memegang kemaluannya dengan tangan kanannya, ketika dia kencing. Dan janganlah dia beristinja dengan menggunakan tangan kanan. Ini berkaitan dengan adab dalam buang hajat, adab dalam beristinja untuk kita menggunakan tangan kiri. Tangan kanan dalam agama kita gunakan untuk makan, kita gunakan untuk minum, kita gunakan untuk melakukan perkara-perkara yang mulia, untuk berjabat tangan, bersalaman dengan orang, untuk memberikan sesuatu kepada orang lain kita gunakan tangan kanan. Adapun pada perkara-perkara lain yang dianggap kotor, kita akan menggunakan tangan kiri seperti beristinja. Dan insya Allah itu amalan yang sudah biasa kita amalkan, amalan yang sudah biasa kita didik diri kita dan anak-anak kita untuk mengamalkannya, maka ia bukan satu benda yang baharu bagi kita, ia bukan satu perkara yang pelik. Di akhir, ada perkara yang tidak berkaitan dengan istinja dalam hadis ini, yaitu Nabi SAW berkata, "Wala yatanaffas fil ina." Jangan pula bernafas di dalam bekas air ketika minum. Minumlah. Jangan tiup bernafas di dalam tempat air, karena yang pertama boleh jadi ada penyakit pada nafas kita yang menyebar ke dalam minuman yang jika digunakan oleh orang lain dia akan menyebarkan penyakit, dan juga ketika kita bernafas kita mengeluarkan apa? Nafas masuk oksigen, karbon dioksida, maka perkara itu juga adalah perkara yang tidak baik bagi makanan, tidak baik bagi minuman. Maka hikmah dari larangan Nabi SAW, di antara yang kita pahami adalah perkara itu. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh kita kupas. Ada banyak hadis yang ke-11 hingga hadis yang ke-19 yang secara umum hukum hakam di dalamnya berkaitan dengan membersihkan diri selepas buang hajat, dan ia adalah perkara yang nampak macam ringan, tapi ia memberikan kesan yang besar, sebab ia nanti menjadi salah satu dari syarat sah solat. Tubuh badan kita mesti bersih dari najis, pakaian yang kita pakai juga mesti bersih dari najis. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini kupasan kita untuk hadis-hadis tersebut. Ada apa-apa soalan yang lain? Ustaz, yang lelaki sepatutnya dia buang air di air kecil. Kena dudukkan. Okey. Buang air kecil bagi lelaki yang paling utama adalah dilakukan dalam keadaan duduk. Tapi berdiri bukan satu perkara yang haram. Berdiri bukan perkara yang haram, tapi lebih utama, lebih sempurna adab jika dilakukan dalam keadaan duduk. Ini terlebih lagi dalam keadaan mereka bermusafir tuh, perjalanan yang kencing dalam keadaan berdiri akan lebih membuat orang nampak
Sedangkan jika dilakukan dalam keadaan duduk akan lebih tertutup. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Syukran. Ada soalan? Okey, tak ada soalan yang tertulis. Syukran. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Ustaz.